Member pakhat cio nih one by one nan hmuhmi vialte khamnak thawngṭha fiang tein nan zummi Jesuh Khrih khamnak thawngṭha kha aho paoh nan chim khawh lai. Khamnak thawngṭha hi a saupi kan chim hna lawngah Pathian dawtnak zaangfahnak rak theimi si lo. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam nih har vainam nakin har deuh, mi nih thinlung duhnak vialte a hngal dih, hlang lak in a cheu khawh ti. Cu ruangah Pathian bia hi power a ngei. Nangmah le keimah kan bia hi power ngei lo. Cu ruangah power a ngeimi Pathian bia hi minung pakhat kha thlacam bu tein na chim hlan ah thlacam bu tein na chim ahcun khuaruahhar in a nunnak a thlengtu ding cu Pathian bia a si. Pathian nih a bia thiang in a nun ah a thleng dingmi si. Cu ruangah nihin hi sau nawn ka chim lai, nan ka ruah thiam lai. Zei ruangah ka Khrihfabu nan member kan luh lo lawng si lo, nan member an luhmi nakin kanmah kha Kawlram ah hika Melbourne khua le ram ah nan um buin Kawlram ah Piobo khua ah thlarau a tlaumi tlai dingah rianṭuanṭu dingah thla nan cam i biachahnak nan ngeimi nan si. Cu ruangah hika Khrihfabu zong, Uttara Tiri Baptist Church Khrihfabu zong, keimah Senior Pastor ka ṭuannak Chin Baptist Church Naypyidaw, Uttara Tiri Baptist Church ahcun Reverend Joseph pakhat lawng pastor a si. Amah kha honorary honorary pastor ne in ka bawm i thawngṭha ka chim ve lengmang. Thlakhat ah ve khat ve ah Pyobwe ah kan kal. Cu ruangah hika Khrihfabu member dihlak cu khamnak thawngṭha hi nanmah nih nan cohlan lawng si loin pakhat hmanh tang loin vancung a phak dih ding nan si lawng si loin nan hmuh nan tawnmi vialte kha khamnak thawngṭha a chim khotu thlarau a tlaimi nan si dingah herh tukmi si. Cu khamnak thawngṭha chim ning cu a har tuk maw tiah cu a har lo. Tahchunhnak tawi tein kan chim ahcun nangmah hi Jesuh Khrih nih an dawt. Jesuh Khrih nih an dawt tuk. God so loves you. Christ so loves you. Jesuh Khrih nih zungzal ca an dawt, zungzal an ngaithiam, zungzal an zangfah. Hmailei na thi hnu ah hell kal lo dingin vancung na phan ding a duh ruangah Jesuh Khrih nih an dawt tuk, an zangfah tuk, zungzal an dawt, zungzal an ngaithiam. Kha chim kha a herh ngaimi si. Hika ka rat lio ah tete ka khan cangmi ah khan nan theih ko lai. Kawlram ah min thang taktakmi phungki mah kha thongtha thong tikah minute 5 lawnglawng ka ngah. Myanmar Council of Churches minung panga kan kal. Hruaitu panga kan kal. Keimah ka mission secretary ka si. Cu tikah minute 5 lawng caan an ka pek ruangah introduction in caan a dih ding ka si. Minute 5 cu a tlawm taktak. Cu tikah cun zeidah maw phungki pa kan upat kan ṭihzahmi phungki pa nangmah Pathian na biaknak ah a sau cang i experience tampi na ngei. Na biakmi na Baibal caah zeidah a sunglawi bik tayaro Kawl nih cun na Baibal caah Pathian na biaknak bia zeidah a ropui bik zeidah a sunglawi bikmi mah kha ka kha kan sim law ka ti. Dawtnak a si ti dawtnak. Vanrang toi a sunglawi bikmi cu dawtnak a si ti. Cu ruangah Johan kua khat dal linak relnak pariat kha ka kau. Pathian cu dawtnak a si. Baibal cauk ka pummi cu mana he a ngan deuh. Kawl Baibal ca. Pathian cu dawtnak a si timi Johan kua khat dal linak relnak pakriat kha ka kawl piak i underline. Sawpen a semmi underline ka tuah i mah hi laksawng kan i pek kan ti minute 5 dih kan tlung. Amah kha 1999 a si. 82,000 ah appointment ka lak ṭhan. Minute 5 lawng ka ngah. Cu tikah cun hruaitu panga kan kal ṭhan. Minute maka cu a tlawm taktak. Atu cu keimah ka sim ti lai lo. nanmah nih chim cang u ti. Cu tikah cun chimnak caan zong um ti lo mi nih bangah. Peter kua kha dal linak relnak pariat. Peter kua kha dal linak relnak pariat. Dawtnak nih mi nih dawtnak nih kan sualnak vialte a kan khuhpiak. Dawtnak nih kan sualnak vialte a kan ngaithiam. Mah kha sawpen a senmi underline ka tuah i Bible cauk mah tiah nganpi pahnihnak ka rak phawmi ka pek ṭhan. Kan tlung. A rau hlan ah zungzal a nungmi Pathian Jesuh Khrih ka rum cu rungah tipil ka pe u tipil in ka duh tiah ca a ṭin si. Kawlram ah min thang taktak mi si ruangah a cozah sinah ca a ṭin. Ca. Tipil innak pe an duh. Tipil innak tipil ke in lai ti. Cu ruangah an siang lo. An siang lo ruang tikah thihnak ka thih tikah hi bantuk nan rak tuah lai timi ca a ṭial tak. Kawl holh cun teiran sa si. Mah ṭial tikah cun keimah Pathian nih a ka auh tikah Khrihfa bantuk in nan rak ka vui lai tiah mi roca a ṭial tak si. Cu pa cu hell ah kal lai maw? Group 1, Group 2, Group 3, Group 4. Mit i hmuhmi ti ah pil kha vancung phangnak si lo. Mit mi hmuh i mi ti ah pil cu Jesuh a thisen le a nunnak ah ka tlan cang caah vancung ka phak ding a fiang bak. Ka thi tikah thlan an ka vua lai, ka pum cu an vuai kho lai i ka thlarau cu an vuai kho lo le vancung ah phan lai tiah mi tehte khannak si, tehte khannak vancung phannak si lo. Khat tuahnak ruangah vancung phannak si lo. Vancung phannak cu rianṭuannak si selaw mi an ruam kai lai. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si ti pi hla kan sak cu. Efesa dal ni nak rel nang parian pakua kha. Cucu 1999 kan kal lio minute pakhat te lawng minute panga cu introduction bia di Bible cang pakhat te underline ka tuah i ka pek mi si. Edi 2000 ka kal i minute panga lawng bia kan i chawn ah di lai. Minute pakhat te lawng Peter kua kha dali na rel na pariat underline ka tuah i Bible cauk pahnih. Bible cauk ka pek mi kha kum khat sungah ve thum ve li a rel dih cang a bai dih cang mah cu. Nangmah le keimah cu kan i tlai rel lo in kan chia sawsawh. Ruat ko. Cu ruangah hika Khrihfabu Melbourne Emmanuel Baptist Church member dihlak nih cun ngakchia si zongah upa nan si zongah pata si zong ho paoh nih na hmuhmi vialte khamnak thawngṭha chimtu nan si lai. Fiang tein nangmah naa fian lawngah fiang tein na chim khawh lai. I fian lawngah vancung phan si lo. Na fiang dih lo zongah thawngṭha na zum ahcun na phan ko lai. Atu ka chim cuahmah mi zahan ka chim nihin ka chim rih lai zanlei ka chim rih lai. Zei ruangah? Nanmah vancung nan phan lai tinak si lo, nan phan lai lo tinak si lo. Vancung ah phan ding mi Melbourne Emmanuel Baptist Church nih midang kha thawngṭha kha fiang lakin cross question zeitluk an i tuah zongah doctorate degree PhD a ngahmi zong nih cross question ni tuah zongah fiang tein piang tein nan chim khawh dingah ka chim mi si. Cu ruangah tu hi kan fale nih hmanthlak ka ran hmasa lio ka chimmi kha hmanthlak a zohmi kha hi cheu thum cheu kha hrawng lawng nan si lai. Tu kan piar rih lai. Zahan kan fale kan pekmi hna hmanthlak kha khamnak hmanthlak Pathian khamnak hmanthlak mah he nan senior pastor sinah email ah ka pek dih cang. Hika email a ngeimi vialte kan senior pastor sinah i lak dih. Cauk in ṭial a herh lo. Pathian khamnak hmanthlak pakhatnak hi zo. Pakhatnak cu zei le si? Mah khi kuan zu a si lo. Kuan eimi pil nih an eimi kuan hna kha si lo. Pathian thinlung le minung thinlung. Pathian thinlung le minung thinlung si kan gum lai. Kan orhlei, orhlei khi Pathian thinlung. Zeirungah orhlei ah kan ṭial? Right side an ti, Pathian cu a hmanmi si ruangah orhlei ah kan chiah Pathian thinlung. Minung thinlung left side left timi cu a pal kho a pial kho timi a pial kho mi sual tinak si. Minung thinlung cu a pial kho ruangah kehlei ah kan chiah. Zo law Pathian thinlung chungah sual minung thinlung chungah sualnak zeihmanh um lo. Adam le Evi Pathian nih a ser ka ah amah muaisam keng in a ser ruangah Adam le Evi thinlung chungah sualnak pakhat hmanh um lo. Pathian thinlung chung zongah sualnak pakhat hmanh um lo. Genesis 2 25 Genesis 1 26 27 vialte a chim. Cu ruangah khi khi caan tiang si lo, caan tiang si ahcun hin ti ka tuah lai. I pehtlaihnak si. Pathian le Adam le Evi kha Adam le Evi sualnak pakhat hmanh ngei lo ruangah Pathian le Adam le Evi an i pehtlaihnak cu a tluang taktak. A tluang taktak. Hi lio ah Pathian thinlung ah sualnak um lo, Adam le Evi thinlung chung zong ah sualnak um lo. Pathian nih Adam le Evi sual a ser ka ah amah muaisam keng a ser ti kha a langhter. Cu ruangah ni pehtlaihnak a tluang taktak. Le phe sian, le phe to chin to zong ei ṭi khawh si. Eden dum ah a singpi khawh ning cu hihi a chimmi si. Pahnihnak kan zoh lai. Pahnihnak ah cun Eden dum chungah thingkung tampi a um. Thingkung tampi lakah Baibal nih a chimmi cu nunnak thingkung le chiaṭha thleidannak thingkung a ti. Chiaṭha le thleidannak thingkung kha a thei pali a tlai e, nunnak thingkung kha pasarih a tlai e ti lo keimah te ka tuahmi. Nan fian ding ah. Nunnak thingkung cu Pathian leikap ah ka chiah. Chiaṭha thleidannak thingkung cu minung leikap ah ka chiah. Zeirungah Adam le Evi nih nunnak thingkung thingthei thim loin chiaṭha thleidannak thingkung an i thim ruangah anmah lei ah ka chiah. Nu tampi an um ko nain naa thimmi nu cu nangmah pawngah um a herh cu. Kha bantuk ka chiahmi si. Cu ruangah rak zoh law Adam le Evi sinah Pathian a ra. Pathian a rat tikah Eden dum chungah thingkung tampi a um sihmanhsehlaw chia le ṭha thleidannak thingthei na ei ahcun na thi lai ti. Chia le ṭha thleidannak thingthei na ei ah na thi lai. Na thi lai ti paohpaoh ah huat a si lo. Mei na tong ahcun an kang lai. Nan fale nan sim tikah nan huat ruangah si maw? Si lo. Acid na din ahcun na thi lai. Nan huat ruangah si maw? Thi nan duh lo ruangah na fa thi na duh lo ruangah na chimmi si. Cu ruangah cun chia le ṭha thleidannak thingthei na ei ahcun na thi lai timi cu Pathian dawtnak bia ma huatnak bia? Huatnak bia, huatnak bia. Dawtnak bia cu vengngenak bia maw nawlbia? Sia le ṭha thleidannak thingthei na ei ahcun na thi lai timi cu dawtnak bia maw huatnak bia? Dawtnak bia a si ahcun na thi lai a ti zongah velngeihnak bia a si. Chia le ṭha thleidannak thingthei na ei ahcun ei cu tuahnak si. Tuahnak in vancung conak tim ahcun hell ah na kal lai tinak si cu. Nan theithiam maw? Cu tikah Satan a ra. Satan a ra tikah patak Cucaah Rom 4 5 in 8 na rel a si ahcun Rom 4 5 na rel a si ahcun Pathian nih a sualmi nangmah le keimah kha sual lo ah kan chiah. Sual lo ah kan chiahnak thawngṭha kan zum ah khan amah he kan i remnak a si ti. Pathian nih sual lo ah kan chiah. Sual lo ah kan chiahnak thawngṭha kan zum ah khan amah he kan i remnak a si. Kan senior pa ṭa pa hi Victoria Chin Baptist Church ah ka hruai lai, ka kalpi lai. Ah, mah hi Kawlram ah rak phanmi Naypyidaw i kan pastor pa si. A thinlung chungah a sualnak a dih lomi pa si a ka ti lai maw? Mah ti introduction a ka tuah duh lai maw? A ka tuah duh lai maw? Tuah duh la. Mah hi Kawlram ah Naypyidaw ah kan pastor a si. Pyobu ah mission rian kan ṭuanṭimi, kan zummi, kan bochanmi kan pa, kan u a si. Ka sualnak kong a chim lai maw? Amah tin a chimmi ka zum ah khan amah he kan i rem cu. Mah ti a chimmi ka zum lo. Zei ruah mah hoi na chim misual pa si ti pe na chim lai cu ka thinlung ah sualnak dih lo pi mah ti pe na chim lai cu kan i hro cang cu. Balo ah kan cang lai cu. A fiang ma fiang lo. Cu ruangah Rom 4 5 kha rel tuah. Pathian nih a sual lomi pa Jesuh thawngin sual lo ah kan sianak kan zum ah khan amah he remnak caah kan lakpiakmi si ti cu. Ruat ko. Cu hnu ah tanglei na rel rih ahcun Pathian nih a sualnak a khuh piakmi pa cu a va lawm dah. Pathian nih a sualnak a va khuh piakmi pa cu a va lawm dah. Hika hi ka thinlung chungah ka sualnak Pathian nih a ka khuh piak. Kan hal hna lai. Hika hi kan va nu le dawh taktakmi Pathian ruangah nan dawh taktak. Pa ṭha zong nan tong bak lai. Kan fanu kong ka chim lai lo, kan fapa zong tlangval zong si lo maw? Tlangval a pumrua ṭha taktak, dawh taktak, a ziaza ṭha taktak, PhD degree a ngah. A income cu dollar 15,000 si thlakhat ah. Mah kha a luchin cu 10,000 man, angki zong dollar 15,000 man. Sinain a tanglei a hrukmi um lo. Mah tin nanmah hal ah ra seh law ei nan ti lai maw? Nan ti lai maw? Nan duh tuk kho lai maw? Nan fanu in hal na seh law nan pe lai maw? PhD degree a ngah, ziaza ṭha taktak, income a ṭha taktak, mi fe taktak si. Asinain a baunak cu khu ding ah a herh dingmi kha a khu lo bu in an hal na. A luchin le angki cu a man fak taktak, sinain a tanglei a khu lo. Au khan bawng bawmbia bawmbia hmete zong a hruk lo, a lenglei zong a hruk lo. Cutin nanmah fanu a ra hal nan pe lai maw? Zei ruangah? Khu lo cu khu a herh tukmi i khu lo cu a fak taktak si. Mah ruangah si lo maw? Cu ruangah nangmah le keimah Pathian hmai ah kan i lawdaw lonak bik cu kan sualnak si lo maw? Mah ka Jesuh thisen nih a kan khuhpiak. Hallelujah. Hosanna. Ka si cu. Kha. Sia cun pakuanak. Rom 5:4 ah to nain kan rel te. Cu ruang Peter kua kha 4 8 bi zong kha Pathian nih kan sualnak kan khuh piak ti cu mah khi a langmi khi ka va phan lo caah si khi a kan khuh piak. Amah dawtnak le zaangfahnak nih a kan khuh piak. Hebrew 28 zong nawlbia 10 kan tuah kho lo nan zong a kan khuh piak. Pahranak. Pahranak. Kan thinlung chungah kan sualnak a dih bal maw? A dih bal maw? He, mi thiang deuh pawl tah a dih bal maw? Cu ruangah Jesuh nih a theh tuk. Vailam cung maw ka pa, an sualnak cazin chungah an sualnak cu ka thianter dih cang. Sinain an thinlung chungah an sualnak dih lomi kha ka pa, an thinlung chungah an sualnak zong an hngalh dih lo. An thinlung chungah sualnak dih lo cu ruangah ka pa ngaithiam hna tiah vancung in Luka 23:34. Father, forgive them, they know not what they do. Kan sualnak vialte kan hngal dih maw? A cheu cu an hngal ka na, a cheu cu an hngal loi ti cu a thawh a dengmi caah a har tuk si lo maw? Short to the point losing Laimi thlacam request bantuk si lo. Ka pa an sual ngaithiam hna. Kan thinlung chungah kan sual hna dih lo si lo maw? Ma kha vailam cung in ka pa ngaithiam hna ti. Ka pa ngaithiam hna tiah halmi kha Pathian nih a cohlang maw? Hleikhatnak. Lamkaltu 13 38 39 tiang nawlbia 10 kan zul kho lomi kan sual nang vialte zong a ka ngaithiam. Kolose 2:13 kan sualnak vialte cu Jesuh thawngin ngaithiam kan si. Kan sualnak dihlak ka ti maw kan sualnak vialte. Kan sualnak vialte ti ruangah vialte. Keimah i ka sualnak Keimah i ka sualnak 1 trillion, 1 million ti ko si. Hi kan Khrihfa upa pawl an fel deuh ruangah thonghra, thongnga, zanga, zakhat si seh law kan sualnak vialte ka ngaithiam tikah keimah million pakhat simi zong aa tel kaa tel kho maw? Kaa tel maw? Kaa tel. Vialte kan sualnak vialte it include every sinners. Misual vialte kan sualnak vialte a huap dih. Cu ruangah nangmah le keimah ca zongah Jesuh Khrih khamnak, ngaithiam halpangnak le a fapa hmai zoh in Pathian nih a kan ngaithiamnak cu nangmah le keimah ca zongah a huap dih maw? A huap dih. Cucu kan caah thawngchia maw thawngṭha? Thawngṭha zei ruangah Johan kua ka dal nihnak 12 12 si lo pasarih si pasarih. Johan kua khat Johan kua khat pasarih zong pasarih si lai. A poi lo hnu ah kan rem te ko lai ma cu um ko seh hnu ah kan rem te lai. Kan chim rih lai. Cun 12 nak 12 nak Salm 103 12 ka vialte khi kan rel a tawi nain kan rel a si ahcun Pathian Pathian nih kan thinlung chungah ummi kan sualnak kha cu a kan khuhpiak cang si lo maw? Mah pali khi hmu te hlah Pathian nih a ṭhatnak a kan khuhpiak. Cu Pathian thinlung ah a ummi kan sualnak sizin vialte kha Pathian thinlung chungah ummi kan sualnak vialte kha mai siseh law hi kan sualnak cu siseh law Pathian nih a thlek a thlek a thlek i ka char ṭhan te lai mu a hlawn ti.